Ai, tunia hi mi nengin. Mi nemo. Gang hin. Mi nemo ne tu ye. Tua hi. Gu tua ni lu. Ne peng khu ja lim peng la la. Yes, ne ne chu mi hu hi. Na. Ha, chan chu i du cha sa vin chu na. Chan chu. Hong Kong. Hong Kong ko ma. Chan. Tu jong. Gai ja tu ne chong pha lo. Ni chai su eng bon cha. Hai. Guys, ka bal le be se eh. Na bal le se. Ka bal le be se antin. Kong pao doh thei pon na. Chong chu ei kan pi tong hon dong. Kan ni lo jo kin. Ka ga ni ko ma cha su. Tu ya. Maggi tui. Tu hi. Maggi tui ka al thet ni. Chen lam chana ka mu hi. Ka vai hung te. Guys, हम लोग वीडियो करता और शॉर्ट में करता। और हम लोग कैसे बोलेगा हिंदी में? Mi nemo se na video कर रहा है। और हम लोग तो मुश्किल से मिलता है। खा रहा है। खा रहा है। और प्याज भी अच्छा है। ये लोग को बनाने वाला सर। नया आइटम लेकर आओ। Chan chu, keiho video in tin, alop mong mong. Nati. Ani, ani. So cute. Chan chu, ka video chan chu. Like, share, subscribe in bol pe lang. Kei min chu le Assamese pao khin sei ding hin. Mur nam Jaopu Doungel hoi. Sei yo. Sei yo ta. So cute. Sei tang ko. Nang ho min kya la min min sut nang le. Guys. Ni de ka mu zo ta koi. Ahino. Na di khen pi. Aha. Tang tu jang. Na ka bo. Ni ko tang. Ni ko. Sa dang ki tom. Ni sa pi ka ka. Ku ku. Ku. Oi. Kum de. Tu ya ta ta. Ba ba. Ku le ba. Ngal pam be su. Ba ja ja ja. Ba be se do. Ni se ta. Thi lo ani. Guys, don chai ta. Ni ta be. Thi tai. पूरा का पूरा खाली हो गया। Guys. पानी किधर में है? Ka bal le be se. Ano ba kun kitang wit. Kei wa chu nei be sa tong ko. Kan chu ye. Ma bo. Kede. Bye bye.